He, ihsa ya. Nü tsü müchong ra, nü tsü nü iro ra, tsü ra le, müya ra le. Ila, müya müra hiro nü nang la nü ching da, agom se pe kila sa, atang se ta ya tsü ma. Ire ki bang ha nang le, kolar ki alu ki, ki hi zero ni ata atung se re bai. Tsale, müi müya müra tsale. Kang nührü, hiri i tsai tsibala. Kang chonang ta lüpcho la, achingcho kuba tsü, anise yata amüba chümcharo. Aching yata shi amüba choya le. Ila, parete na, tu, i nge se na, wa, te sa kula, amüba müche dure. Ita müsanung bai, oi ba. Ihsa ya, ladu lanü tsü, ya, lanü tsü. Tu, chocheba. Aba khüdu tsü nyesüla, abi khyang anengse, amüba tsü jünung bai, hütsü ihsa yo mah. Hütsü akhudiba abi khyang anengse, amüba tsü jüba bana, kuki tsüta tsü ya, ichi. Le, o ihsa ba. Mo tsai na, itsa pareten atung irü bai, in namko pareten atsau i hero ni se namok na na atung se pare. In na ma bama chaba hütsü ni yo ba sa sera na, i makyang makyang kula i ba ma bama chaba, i yo kurang sa ni i machi macham, tu ala chungcha chungcha dure. Hütsü mah do, nünü khütoi sü khe nguchinyesüla, palam nguchinyesüla, shiki manye nguchinyesüla, abi khyang anengse akhudiba tsü müjakhang la, ya amii mühle, ihsa, purse ya khali tu no, khe nguchiba tsü amii mühle noi ko, hütsünü akhudiba khungsaba tsü, sasaba tsü, abi khyang akhu, amüba anengse tsü jünung atsa noi ko, hütsünü ya nyümong baba la, müko ting, jo ting na, la khyang athang shi müwa jünung ko. Isi kang la, sa to tinung ma, atuti nü khüdu ishi ro tsü, ishi sho shi kang i, amüba chen tinung, kang müwa ja ma na. Hi, Ifa. Aya, nü, chakang la, nü yungbi khüta, nü iche yar na. Iche yar le, ihsa, anyüh anyüh la, ihnü Tsingrangba khyang anengse jo le ro, nyümong müku khyang müwa chitore. Kang ma da, nü, iche jo di da nü da, Tsingrangba khyang anengse jo müba, lirü mah lirü na. Nyümong müku iche ba na, ihnü anengse chitore, de, de. Künyangre yusi ya tsai, Tsingrangba nü la müjang. Ai, tong ya ta. Aya, chakang la, nü yungbi khüta tsiyar na, khüta iche yar na. Ya chakang la itu tu man, ya cha kha cha ke cha. Tsing ro kha ro ke ro ba na, yungbi a, sa ta ha bi wa, ha tsa ba sa. Yungbi yo ali lirü bai, pot lirü bai. Yungbi lirü bai, tu tu man, wa chakang la hi, a, cha ya ha bi wa, ta ni shi ta ma ni che ya ma ra, khüta ni la, pot khüta ni la, tsi ya ma ra. Era, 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 ya. Künyang ma ya. O, chakang la ya, tsing sa ro kang ro, ya sa cha kang cha. Ya, yuchiba sa, yungbi di ma, kong sa kang. Tsünü ya, müsi la, mükünyang ma da cha na. Ko e kang nü na tsü da, apung khüta nge nge, thare mükü nge, nü iche cho la kang, Tsingrangba khyang anengse jo mübai, liro ma liro ra. Ya, anengse tu müchare le. Ata mata di she chonü müchi müchang kukhi la pere ba do. Ila anengse müchare. Wita na. Ya, nü sü tu. Mama thera ma kang yutsire ba. Ila müchare, tu müchare. Ya, ita ta sa ma. Ihsa. Khütoi khütoi apung khüdu tsü, anyi tsü, thare tsü, mükya tsü, ihsanü khütoi ichirü na, aichiba tsü ashidam tsü aichi. Tsingrangba khyang mübünungba anengse jünungba khütang tsü na ko. O, tsüba, tsi tuma, tangi sala, iroh-i anengse jüba nyümong la le. Yungbi kangrüti nü ta, yungbi atsau yola sü atsauba. Apung adiu yola sü adiuba la atsau. Yungbi mi thi mübürü mah do ita anengse jüba nyümong la le. Thi mah do, yungbi jüre ba. Au, ita na. O, ira, ira, ya, aronung la la mükap na. Ita chonü tsü ya, ichi nye kukhi la müchi müchang turo ba e. O, aronung la ihsa mükap ta anengse jüba nung ma. O, ita tsü na. Ihsanü khode, Kolosirü lile. Ihsa, yutsirü ihsa akang la tsü, nengse jüba nü du jingling. Ila khüdu tsitsanü yole, ko, tsüko nü, ihsa yu mah, la nyesüla, Tsingrang yu lile, tsüko, hütsü chah jüke ko nü, aro nü la la khüta khüta nyi mükap nü. Hiko mah la ise ko dashi, ta aichicho la, anengse cho ko nü mükap nü mah. Shita, shita. Aya, ha. Itu tu file ora hi, itu ya tong, ata yo file mi na matham hai ba ya, ya de sa chengi lang mi na atong mu atong mu. Aya, hi ke kya mu chong ba na. Ata ko le ko. Hai, madam. Nü tu to ya, anya mo ki jam jam to zi chro to pa si da mu chro ra. Ki. Aya. Kalo mu ki tse tse ko kong kira ba ma ra, ata file atong hiro pamba, ata ni na matham e ba de chengi ni atong mu. Sa le ko office lang chinong hi maling sa. Ka bang palam le khele. Ata na jam jam ra bai ko. Ki sa, to chi tsu ro nguchi ma ra to. Isa nguchi ma ra to. Te ba jam jam ro. Ihsanü majority nguchi pro ta ba tsü, Tsingrangba toro, Tsingrangba khyang nengse jüre ihsanü lümnü, lede, tutu nguchi nyesü Tsingrangba khyang nengse jünü, künyangnü ihsa majority kih khangnü Tsingrangba nüsü, ihsa te künyangnung, majority nüsü künyangba tsü, Tsingrangba khyang ihsa müwanung nung tsüko, tutu nguchi nyesü, anengse jünü künyangnü, nüsü khyang müsabanü nguchinung nü. Aya, ta ma shu tsai ko, khele, chosi sa maling, hütsü la chosi sa pe kya la muro ra, chenge ta. Ta dang pa maling le ko, hütsünü, chang chung nung du charo re, re shu tsa tsa ba na. Oh, shita ya, tsüla tsü ma ba la, le, Tsingrangba yo chori. Tu suro ma tu nye, Tsingrangba khyang nengse jünü nguchi ba yo lile, tsünü, sa Christian ti nüsü. Tu nguchi nyesü, Tsingrangba khyang nengse jünü, ihsanü nguchinung mükapnung. Hi, sister. Sister, nüsü, ihsa chosi tsu lirü tsü. Nü nguchicho, mama nü khyang Tsingrangba nü müwajücho lanü, tu ro khüta nengse jünü, nüsü müko yaro. Ila chosi la la ile te yuchicho thari nora amba mütsa jüre tange. DAR mute, GPF mute, kha loan khete la iko tesa, thari nora amba müta shi müjüre tsü la la. Oh, hütsü nü, nü kai, chosi tsüla, chosi lanü, thre nung nam chaba tsüla, tsüla, Tsingrangba nü thale, thre lanü, khütu tsü Tsingrangba yoe bi kuli, tsünü, ta kulanü, ihsanü, ihsa tsüta sü nguchinung, Tsingrangba khyang anengse jünü amüko, chungcha pamling re pro nü linungba tsüta le, hütsüko thre nung nam tsüta, hütsü Tsingrangba nü müwajücho lanü, ta kulanü ihsanü, ako ta shi jüchonü, mübünung mükapnung la, aka, hitari lanü mi jüroto, kha ile, sate ta chochi ma bala rang yunü te yorba, ila, kha bibi office la, ihsa azi ba tsü, azi te tsü to. Oh, madam. Sign thsanung ni ta ro te ni ko sa ni khere. Oh. Iski mata mata rore ko. Oh. Chalo hilora, chungcha rotora, ilam chungcha ra, chodi che hore yo iski mata mata. Hata ni ya fo che dure, mata ko. Ini khere, ta ke ko, te thare no lam ta, amaba ta, anengse ta, ini majare. Kha bibi yo chosi lanü, occasion lile, like, Christmas roh-i, New Year roh-i, Mother's Day, Father's Day la hariri, chosi lanü Tsingrangba nü yoe khalore ta khütu tsü, hütsüla shase, dungse jüre ta, ku phara sü khütang ngure ila, ta inü hütsüla nü sü, tu sü müjü, thare nolam sü müjü, amüba sü müjü, hütsüko ila sü kare mümüdhe mah do. Ya tsü, nü lamba tsü, tsü tai ye. Müyurü yo, posa mah la, chungcharü family yo, ihsa külüptsuba tsü, ihsa Christian rü nguchi mah tsü. Hütsüta münguchi ngu ihsanü, tusü nguchi nge yuje chonü, müyurü dikeh kang Tsingrangba sü künyangnung ihsa sü. Tsüko chola ihsa, hiba chosi tsunü Tsingrangba ihsa khyang lisohba, müwajüba tsü, müyurü dikehnü Tsingrangba khyang nengse chonü mübünü libanungba. Nü. Imi mütsu ya choa, kula, ta nge parü tsurüba, kha nang rü tsu, tsu nguba nü, imi nü ya, i cha tsu choba mara, tsü. Tsingrangba nü, khüdu bi chacha ko, kathonung ko. Kathong choa ma nü, kha tsang nang le, tsü. Chenge ta shi nü, kha nang le ta yore ko. Kha mütsu nung ma, tsü kare tsü ko, chenge ko, ta Thanksgiving ya mo, ta ri la ta chang rüba. Ta ri mo la ma ko, apa amo la ta chang rüba. Kare la khüdu tsü Tsingrang yo, ta kichi chong. Cho, i cha yo le. Kula nü. Lüpcho atsa nguchinung mübünung nengse jünung chungcha ronung mükapnü ihsa Christian rüti nguchinung enung nü. Ya, künyangrü mah. Se kang di na ama müchanung mükapnung mahkhang hitari la. Hita, hita. Aya ro. Che ye che ye la aya ro. Aya ko. Aya, i chonang sele. Aya, nü chonang le yo. I chonang le. Aya, nü chonang ye mah ko chi. Oh, ita chonang par mah do. Pa no na. Amu nü mi shila sa ko chiro ro. Atsa no nü hito chonang ko nye. Isa no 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 mi ya mah do. Ta cho no ko no chonang cho. Aya, i yo no mühle. I kula nü chüro, i khe yaba, i che yaba aram nü cho de ya. Atu atsi khüdu mi mühle, pa to hita pa ra bai. A khala mühle. A cha cho nü mütsa da to cha da pa ra bai. Oh, nü, nü müsi da za na na. Tsingrangba li mah to. Te kyong chang Tsingrangba li le ko. Atse ko nü müsi da za na na. Isaiah thade yo, arang yela tsa yo de li le ko. Tsingrangba i khümchoro. Ihnü nü chah nung la re ko, i mütra nung da yo de li le ko. Atse ko nü, atse ba Bible tsa khi ko na. Tsingrangba chah na, akang ari shi ngu na, amwa ngu la, Tsingrangba khyang ani se chon de li la. Isaiah la da cha li ra. Oh, pa ihnü tsü da ade le da lümke da kichino. Aya ko. Atsü na. Tsingrangba nü ihsa aka tsü i yo kuchi ya na. Ihsa na mi ngushi atsa mi ngushi no a. Uri cha nya tu la ihsa li to la na. Kala program ma li atsa atsa ni nya sa sa kalam chire. Ki ato ta li le. Skit ato ta li le. Ihsa ta ri li le. Ki sa no ro. Skit shika no ro kala. I mu tsa, i no mo ko nu. I mo si no we be di ro ko. E be kwa je ni sa ra sha ra kang na. He ro, i chi la i sa le. Second hand, ya ka sa ka bu ma ka bu na si ya shi no bu no ka le. A tu la le i sa mo sha ko ni na ko ji nu. I sa ku sa ni na sa mo ba mu. Ta be second hand ku sha le. I na ni a tu ta sa ro ko ta nya. I sa na second hand la bu ya shi second hand te ra shi ba ya mo ba mo nu. Ene ihsa nü, ashibünung la de, debünung misi chinung bai. Ko anise cho, Tsingrangba khyang amu kuchinung bai. Hütsünü tu ihsa amu bangunung ko. Ihnü, chinyi la nü chürore ko ih yuzi khüdu thsanyere. Nü chüde yo, nü chünü yo choro ih. Nü chünü yo choro ih ta, ih chah chünye tikeh ko parü bai. Ihnü le de shangrü nü te. Nü chünü mi yo ko ta aparü nü mi nü rung. Ki mu chinung rung, mahkhang la tu hila la münung müshin. Nü nyi ki tsüta le nga ihnü ih khode sü ihnü, ih tsü le ba ihnü ih müwacheh ta. Ihnü ramü ramü la, chünye la sü ih tsünü le, chünye la ih ya tsüta, chünye nyümong müko ramü tsü du ramü tsü ta, ihnü khode sü ihnü müwacheh ko. Chünye la ih tsünü mii nü ihnü, hi tikeh be ko nü le ih mütsanung thsayang bai ta. Ih bükeh rü la, ih bükeh ta ho, bükeh püm le. Hütsünü, ihsa, tsichiba tu mah, kurü amüku tu mah eko, tane ihsa apa amüku mii süta ye. Ihnü, ih kih nü chisi choba tala, anyemüyangnung hi tuba tsü chüroro. Lula si, si lung si nü anyemüyang chürocho. Yo, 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 ihnü ih kurü rü münü le hi ba ye anise chala yo chang o. Hi, ade se, azarü münü le hi ba yo o ba, ma ye le tane. Ih le khode sü ih la shi ba lung le ihnü müngu tinge. Asüta mütsanung nü, ade le nü sa. Le, de ashibünung la ro, ko, müyar shar, müyar yo la ra shinung mükam nü. Kang chünye la dinü nü ja, chiku yang ro chünye nü künyangre, ihsa chünye la dinü ih la si la nü ja roba ya. Atsa khüdu kyang choro sü du ta lümre, hütsü ko nü ihnü ade la ramü tsü sü mütsanung, nührünü tula, kang parünü tula ih tsüta nü ihnü le de müchangnung ihnü, hütsü du ihnü lümke yanung nü, künyangre, tsire nü. Abi yula yo lichoyo, abi chah so rakeling ko anengse cheba la ihsa jing linung yo lile. Ihsanü lüpcho la Tsingrangba khyang anengse chenung tsü khütang atsalang ko abinü hütsü ihsa chahnü künyangre. Ta adrongbi ihsa tsaying lide ko chicham lide Abüdongba khyang anengse chenung nüchobere. Singlong mübürünü mii, mahkhang müyutsürünü mii, arüh lasih king ayungmangbanü, arüh nguchichehcho ko itsa itsicho, shitsa phale lang papa lanü, arüh lasih king ayung langbanü Abüdongba khyang anengse jüre, kang ihsa la, ihsa akang liba Tsingrang khyang mübünung ko anengse jünung tsü khütoi atsa ko akünyangnung. Abüdongba-nü ihsa chahnü künyangba apüm tsü kuthsi du tsü mah ta ihsa akang mübü hi tsü khütang tsütare. Hütsüeko yudsirüti ko yudsirüti, chünye tinü rong ihsa la ihsa akang kuthsi tase apümnü Abüdongba khyang lasih king asolanü amükap amübü anengse jübanü jing linung ko abi chahnü ihsa atümung amüwanung ngunung Tsingrangba-nü ihsa apüm müwajü müso. pümjita, yutsirü ko yutsilarüti, khütoi chünye hiba anengse jüba thapchehla, künyangse longpisenü, akang mübüchonü, hiba amüsa ashibülung kula zaronü liro, nührü Tsingrangba-nü arorüti apüm müwajüng. Ihnü azengtacho khüdu hita chünye ihsa yunü ade bisunung sülüm azengtacho khüdu hita khire. Akhudiba rothap, First Chronicle, akhudiba rothap, 29 arüh 11 ko 12 tsü amülung ninü hita ihnü tsitsanü khire. Nü arangcheh ko re azeh, ahichi ko ati, ninglang ko alila licho apüm michah nü yangthsaba lile, aliba ko kuthsi apüm nü chahnü rore, nünü lüpcho nüre ko zinü tsare ko nünü amüla ko rüzeh kangsohnung kohle. Atsüte trotanung shalom, adesü akhudiba Timotirü 6, akhudiba Timotirü 6 arüh 17 tsüsü ta khire. First Timothy chapter 6 verse 17 tsü ta khire. Sürü hiba akang lila alirü liro arühnü mümütsehnung. Mütsaba kuthsi la mah ta Tsingrangba sünü ihsa khyang thangchi ihsa künyangsohnung chüro arüh alongdi abi chah lungpinung thalang. Tsingrangba yu arangcheh yuchicho Tsingrangba-nü ayuchirü apüm müwajüng. Chünye ihsa yunü tsü suro atümung la Tsingrangba khyang anengse jüngba tsü chünye yunü hinü lile. Chünye ihsa hila anengse jüba la mungnü liba hi. Ihsa mungmung lanü dikeh nyümong thüro mungmung nyümong thünye o kamba theo khürü la adesü mungyangnung kohle. Mungmung akünyang mungkehnü adesü hiba anengse jüba bekhyah atsa mii nü Tsingrangba-nü ihsa khyang hiro jüba hi anyemüyangnung. Atsüko ihsanü hiba anengse jüba hi yuzeng khüdunü mah, tanye anünü ihsa lasih kingnü akünyangnü alungpinü mungba jüba ko Tsingrangba hechiba khüdu thsanung. Ihsanü khode Hebrew yulangnü yu khüdu ihsanü nyichonung mükapnung. Hebrew yu müdherü hila adrong akhi amüdherü khütang lile. Khode tautat, mahkhang la arühnü yangcheh tautat yathak pü tsirünü. Hebrew yulanü hi tuo khangla kheh themüsunü Tsingrangba khyang anengse jüba, Tsingrangba khyang hechiba, thechiba. Anyüula thingkang la khiba ihsanü, ihsa kheh la müzüroh-i-nü liro, ihsa amüwa ngunung liro, hi apüm nengdang sü anengse jüba. Asangula thingkhang la, hiba atüzüla thingkhang la, ihsanü ade, ihsa akang la, nü pocket la, nü khikhu la, tu tsi biro, nü kheh la tu ring yoraro, nü chingki la tu bichiyaro, nü kulanü tu tsupürocho, ade ihsa akang la, khiba amüwa, khehba liro, hi apüm ihsa akang la nguchiba hi nengdang, anengse jüba te tsü tautat, yathat, pü Hebrew yulanü ihsa te nyichehsohnyüre. Yukheh khüdu hita lümchehre, adrongnü hila akhi amüdherünü khiba linung, Greekrü sipairü khüdu. Abi tsü sipairü tue, ko abi akang la, atsa amütsa khüdu, kamütheo chünye atsa amütsa tsü leprosy sü thsanung kohle, tusü thsanung kohle. Hiba Greek sipaiba tsü atsa amütsa khüdu abi khyang, abi akang la karo ko, hiba atsanü abi tsü khütang torübai. Adela abinü müdhele itsü sünungbai. Itsü alongdi mühle. Tsünye mütsünye ih sünung. Pü abinü adrongcheh, anyichehba liko. Tanye abinü adrongcheh khüduba tsü, khehba tsü, ih tsünye mütsünye sünung-i. Atsüko, ihnü chitala, adela, itsü sünungbai, atsüko ihnü mütranung, mürinung, chitala, ih yamüsohnung, bekhu, chita, khata la iyanung. Pü hiba Greek survivor tsünü, anye müyangnung, asü mütrüpü abinü hiba chita khata la tsü, khütang chita khatanü, khütang akoh ngurocho. Hi abinü tusü mütrü müring ih sükhang la sünung mah de, ih akang hi asüchoba iko tu mütsa, arorühnü ih kyasünye tu mütsa, pü abinü hiro sü khütang chita khata rode, arüh commander banü tingchocho, aya, nyitsarü hi, anye müyangnung, athungrü mah to, aya, abi khüta süsohnung pü, hiba commander banü aziba tsünü, hiba atsangnangba tsü doctor yanglang nopü, abi tsangnang tsü kyangsohcho. Abi tsangnang tsü kyangsohba khanglang la, hiba sipai banü, adela abi akang nengdang, adela abi hiba rothsaba la wünung tsü abinü mülümrübai. Adela tunüo kang la abinü, abi kukhi tsü kangchehko, kuthsi tsü müshocheh pehko, adela abi akang tsü atsauba tsako, adela abi akang nengdang tu lümrübai abi tsü. Adela hiba rothsanung wünung tsü khütang abi tsü risk mükhenyerübai ko abinü atsata abi akang tsü, atsü ro sü tsü, akhude abi tsangnang amütsa kehba tenü, abi tsangnang kyangpü khanglang, abi akang la khütubinü sheli tsiba tsü amütsau khüdu thsacho. Ihsa hiba lithro la, langnürü kukhi la, tikehcho khüdu, ita akünyangcho yu khüdu, ihsa amülung tesü chomüchinyere. Anyüh thela nyüh, Tsingrangba-nü müwajücho lanü, anyüh thela nyüh tsü, hai, ichesü, Tsingrangba-nü müwajüba lanü, ai kekyo, ai kekyo, khepalungnü, khepalungba nguchi atsa khüdu nguchinung, konü, anyüh thela nyühnü, atsaba lümchung chungpü. Khepalung rocho, ko anyüh thela nyühnü khepalungba tsü shita 2000 chungchele. 2000 chungpü, ai, icha khütanung nangpü. Lümchi yade, münya lipü hapta khüdu la. Hütsüba hapta la. Hütsüba nyitro la. Tsingrangba rü tikehrü khüdu, arüh kuyang müchung khüde ashulanü rochedare. Rokonü, hai, nü jate yu khüdu yonyere, ihnü program khüdu chungyoba le, ko atseko, nü jate, Tsingrangba-nü, tsi 2000 chingba yore. Pü anyüh thela nyüh kulang rorübai. Anyüh akang la rangnü nguchichoba, Tsingrangba nenglanü. Ko sünüsü mümüdhe, anyüh thela nyüh mülingnü nguchichoba. Ko atsü Tsingrangba ninglang yanglih liba. Amichahba Tsingrangba-nü ngucho. Müdhecho. Anyüh lümlong nyichehcho. Anyüh lasih king Tsingrangba-nü khyüchocho. Anyüh müpa khyüchocho. Khütoi akünyangnung. Tsingrangba-nü wüng, nü 2000 tsataba sü, anyüh thela nyüh khehla lile. Ko atsü khunü, nguchi arangcheh, nguchicho. Anyüh müyangnung, anyüh thela nyüh akang amüwa ngucho atsüba yuzi khüdu. Ihsanü hiba anengse jüba hi, tu nengdango, ihsanü Hebrew yulangnü sü ihsanü nyichehko. Hiba anengse jüba, hila atsüchi yuchorü, dangkhidangnangrü papanü yoko. Hi ihsa lasih king apümnü Tsingrangba khyang anengse jüba yo khüdu. Khode ihsanü anengse jüba, künyangnü, lungpinü, lasih king apümnü Tsingrangba khyang jüro, Tsingrangba yunü yoba tsü, khode ihsanü hiba akünyang khunü anengse jürünü, amünyi nguchi tsü thsangyang jüre, the plan of enemies. Amünyi lümchung apüm tsü thsangyang jüre. Konü tunüo khangla ihsa Tsingrangba rü künyang, "The joy of the Lord is my strength," pü yochoro tsü. Tsingrangba tsü künyangrü tsü, atsütade ihsa amüwa ngurü tsü, amünyi tsü wa abi lümchung apüm tsü atsüta thsangyang jüre. Anyüla ihsanü, akhudiba lesson la thingchonungba anyüba tsü ihsanü thingkhangla changchi bekhyah, achangchi, difficult times, chongcha pha müling bekhyah, achangchi bekhyah, tuturo, ihsa fütsa lide, ihsa kuthsirü mülide, situation khütang mütsa lide, khiyu amütsa lide, sünüla anengse jüchehnung a, sününü müjüchehnung. Khütang thsanang lide, ihsanü khüta anengse jüchehnung. Tangi Tsingrangba yunü, ihsa te yonyeba tsü, ihsa khyang nyichehsohnyeba tsü, hi khunü, ihsa chongcha pha müling, hiba alimih chokehchola limih khüdula, hiri pha müling apüm rode tsü, Ihsanü khode anengse jürünü, Tsingrangbarü lümchung tsü, nü tingkeh tsü, hütsüba tsü kohchehsohre pü yonü lile. Ko hütsüba tsü Tsingrangbarü lümchung tsü khode kohchehsohronü, amünyi chita khata la tsü, hütsüba tsü ihsanü hütsü Tsingrangbarü nguchi tsü khütulang kohchehrü, ko amünyi chita khata khütulang tsü amükoh jürosohrü. The evil lost in the battlefield. Hütsüta abi amükoh adrongpi jürorü, ko Tsingrangbanü Jisu Khrista-nü abi tsurüti te yoba tsü, nührü lasih king la tsü akünyangnü jü. Hütsünü Mathi 5 arüh 8 la tsü yoba tsü, Tsingrangba tsü ngunung, Tsingrangba ngunung tsü sürü lasih king amüsa liro arühnü ngure konü yonü lile. Hütsüeko khode hiba rosü suro amütsa khüdula mütorde ihsanü hütsüta Tsingrangba khyang anengse jürünü amünyinü kih mülanung liba, amünyinü rü mülanung liba, hiri apüm la Tsingrangbanü hütsü mütikehsohkonü hütsüta kohcheh jüre. Lesson anyüu la ihsanü nyichehnungba tsü, khiba ihsa yunü la, khiba suro apüm la Tsingrangba khyang anengse jünü ling. Tsingrangbanü khenyecho roe. Tsingrangbanü khenyeba tsü tuo? Ihsanü khüdubi question mark khüdu thsajünung. Suro atümung la anengse jüng, and everything give thanks. Lüpcho la anengse jüng. Ijü münümba yüpjode khüta anengse jünung, khüta ahechi jünung ihsanü. Tange Tsingrangbanü yoba tsü, ihsa te yoba tsü, Tsingrangbanü khenyeba tsü tuo? Khangla lang asang lile, lang asang. Tsingrangbanü yoba tsü, rejoice in the Lord. Tsingrangba te aro yujeba, Tsingrangbarü akünyang khiliro hütsüla künyangtang. Asangu la Tsingrangbanü suro apüm la yoba tsü asangu tsü yoba tsü dangkhidangnang. Dangkhidangnang hi anyemüyangnung tsataba ihsa akang hi Jisu Khrista-nü ihsa khyang example adiuba ngusohba tsü dangkhidangnangba. Ihsanü asanguba la thingkhang la Tsingrangbanü ihsa te yonyeba tsü anengse jüba akang. Anengse jüba akang. Hi khunü anyemüyangnung ihsa akang tsü powerful life. Yudsirü atsa anyemüyangnung tasa ze Tsingrangbarü ahechi keke jüba khüdu kangsohre konü hütsüba yunü asang tsünü ihsa te hiba akhudiba Thessalonicarü 5 la tsünü hütsüba tsü yunü tsü nyichosohnyüre. Rothap, akhudiba rothap. 29 arüh 11, ihnü khiba khicho, hütsüla tsü yoba tsü, nü arangcheh, you are mighty, ko re aze, ahechi ko ati, anyemüyangnung. Ninglang ko alila, licho apüm michah nü yangthsaba lile. Everything. Ninglang alila, Abüdongba Khrista tsü, Abüdongba Tsingrangba tsü, Isaac, Jacob Tsingrang tsü, Abraham Tsingrang tsü, yujeba abi te Abüdongba lile. Ko hila tsü, he is the originator. Abi tsü akhu thrichehba Tsingrangba, akhu thrichehba Tsingrangba. Abi khunü aparünü thrichehba tu mühle. Ihsa Tsingrangba tsü abinü adikehlanü achangka tashi athrichehrü tsü, akülüpchehrü tsü abi lile. Hütsünü Tsingrangba amüsa yunü, Johan, yusi atsa Johan 3, 1 la, yusi atsa Johan 1:3 la, Tsingrangbanü ihsa te nyichehsohnyüba tsü, abi khu Tsingrangbanü lüpcho, külüpcho. Jisu Khrista müzehpü, adikehla sü abi, achangka la sü abi, abi müzehpü, tusü müthri, mükülüp, mürunümcha. Lüpcho tsü in the presence of Lord Jesus Christ. Jisu Khrista zehpü lüpcho, külüpcho. Hütsünü ninglang ko alila. Aliyunglang apüm tsü abüdongrü tsü sü khangla Jisu Khrista lile. Ko abinü mümüdhepü tusü münguchire. Ko Tsingrangbanü sünüsü mükülüpchehba khüdu külüpba tsü tuo khangla amüwa. Blessing. Amüwa hi sünüsü mükülüpnü. Ninglang yanglih thsanye, alih yonglang thsanye, limih la thsanye, sünüsü amüwa hi külüpcho mühle nünü. Tanye ihsa Tsingrang, akang liba Tsingrangba-nü tu hiba amüwa hi külüpchehcho lile. Ko atsü sü nengdang, sürü nengdang, yudsirü nengdang, amüi tsurüti nengdang, sürünü abi te kihchiro arüh nengdang tu lile. Ko hiba amüwa hi amünyi yo kohro mah ko. Amünyinü, this is not the evil property. Amünyirü hiba amünyi yo kohro khüdu mah. Tanye amüwa, hiba amüwa pü tangchiro nyitsarü akang la müwajüba hi Tsingrangbarü yo, Tsingrangbarü kohro, Tsingrangbarü jijü tu lile. Ihsanü tsü khütang tsitsa nyichehnung kohle. Hütsüeko lüpcho la abinü müwajünung, abinü thricho, abinü külüpcho, abinü yobajücho, apüm tsü ihsa Tsingrang tsü abüdongrü, aparü abüdongrü tu mühle. Apa abüdongrü tsü so, khangla atsanyarü abüdongrü. Atsanyarü abüdongrü tsü so, khangla Jisu-nü Johan 10:10 la yoba tsü, the thief comes, afürü tsü müpsehnung ko tsanyang jünung. Tanye Khrista roba tsüla akang ajing, müwajünungba, külüpchi jünungba, rungnüm jünungba. Ihsa nengdang Jisu Khrista tsü rochoepü yore. Ko hütsünü ihsa akang la amüwanung tsü abinü ta jüre ba tsü ihsa kang nyichehsohnyürüba. Nühnü ihnü, kümüthio ihsa lithronü, tsi nyakonü, nyümong khüdu, crore 5 nyapü, tsi müchehchehre nünü. Nyüm kümüthio hiba ashibülung hi, mortgage yobaba bank la, mortgage yobaba tsi nyapü hütsüba tsü müsachehre nünü. Hiba ashibülung hi, ashibülung ko hi Sangtamrü ashibülung müthsanung. Tanye bank rü kukang pehnung. Mortgage, ihsa abüdongrü müthsanung. Hütsüro sü tsü, ihsa tu liro atsauba, hütsü amünyinü nyümong khüdu mortgage la yoba sohnung. Abüdongrü ihsa müthsasohnungba, amünyinü adrongpi ihsa akang la, hütsüta ihsa abüdongrü müthsasohnungba, adrongpi amüwa mükhehsohnungba, Tsingrangba-nü khütang ihsa akang la müwajüba tsü atsanyang amünyinü hiro jüre. Jijü atsa, akünyang müpü, amüwa müpü, ko ihsa alih yonglangnü, limih lanü, shiki müyecho lanü, amüpü tsü müchehchehnü, mortgage kangnü, hütsüta amünyi Satan-nü, hütsüta aparü yo kangsohba tsüsü khütang ngure. Nengsekhi mükyüba müjü arüh khüdula thingkang la, liküp ko hütsüla zehba. Alimih la liba ko ayunglang zehba apüm tsü Tsingrangba tsü tsama atsa nguba, pungro hiroba, anyemüyanung amüwa nguba, tsuzarü suchehba, tsuzarü tholümnung atsa müwajüba, hila azirü atekhingrü pümba, hila anyemüyanung chizü papa liba Tsingrangba-nü müwajüba, ihsa hila lirü apüm tsü, azazi apüm tsü, chizü atsa, atsa, amütsi, hila pümkhangba hi, hi apüm tsü Tsingrangba-nü jücho, ko abinü müwajücho lile. Hütsüeko ihsanü, ihsa tholümnung atsa jüba, chizü atsa jüba, yuje la ihsanü müpünung, yuje la anengse jünung, yuje la ihsanü Tsingrangba khyang hütsüta thimüsunung. Tunüo khangla, Hagai 2:8 la yonü lile. Hagai 2:8 la, nührünü sü kulang upa tingting. Tsingrangba-nü ta yonü lile. Limih la hon taripi yo. Tsingrangba-nü tarik yo lile nü. Limih la hon taripi hi yo. Sü yo sü mah. Ko hon taripi tsü kihla müpohrü mah to. Alih yunglang chuchinü hon taripi suna, gold, diamond apüm tsü alih yunglang Tsingrangba-nü yoba jüba, nyitsarü khyang tholümnung jükonü, hiri apüm khehpalungba tsü, khehchehchehba, adi ihsa kheh la yoyaba tsü, kula yobaba apüm tsü Tsingrangba-nü yoba tsü, they are belongs to me. Hütsü I yoerübai, ko Tsingrangba-nü. Hütsü ihsa khyang, bekhyah akhi kya ihsa khyang, Timothy la yocho ro sü tsü, künyangnü bichinungba nengdang, Tsingrangba-nü abinü rungnüm jüba tsü, ihsa nengdang, Tsingrangbarü yo, khiba Tsingrangbarü yo lire, this is belong to us. Tsingrangbarünü khiba thricho, külüpcho, ihsa yo lile, hütsünü künyangnü, longphinü, khehchonung atsala. Anyüh la thingkang la ihsanü, adesü, hila, Ezekiel 18:4 la. Nührünü kulang oba khiding. Ezekiel 18 müjala to. All the souls are belongs to me. Mine. All the souls are mine. Anbü apüm tsü iyo. Aya. Khütoi anyüh kanung. Tsingrangba-nü likap la tsananü liba yüpchi la. Leprosy tsanang kehba liba. Anyüh müyanung jingkherü mükehba liba. Chalo hilorü yüpchi la yüpchoba. Hi apüm tsü Tsingrangba-nü yoba. Asa chichinü akang liba apüm tsü iyoerüba. Tsingrangba-nü. Tsingrangba. Sayo sema. Hütsünü ihsa tsü nyümong khüdu Tsingrangba yang thalinung. Hütsüeko, anyüh müyangnung ihsanü, ihsa jangjang chah lümchehnü. Ai, ihnü rungnümcho mah, ihnü külüpchehcho mah, ihnü mükap tingcho mah. Ho! Tsingrangba-nü nü khyang tase jücho lile. Ih khyang tase jücho lile. Tsingrangba-nü lümlong tase zi jüba, jingja kutsap jüba, rungnümcheh jü lile. Tsingrangba yo lile. Tsingrangba-nü apüm, ko Tsingrangba-nü yoba tsü, akang apüm tsü iyo lile. Hütsüeko ihsanü, khürünü nü, hütsüta müla müshinü, Tsingrangba tsü khüde lirünang sü mümüdhe rachire. Hütsü ihsanü arüh te yonung. Ko anyüh la tingkang la Ezekiel 18 müjala tingkang la Tsingrangba-nü yota aliba, the rich, the wealth, alicho, kuthsi, apüm tsü Tsingrangba-nü yoba tsü, hütsü ih chahnü rore. Hi apüm tsü ihsa hila, alih atikhingrü, amüdherü, asithsarü, akhi amüdhe, degree adrong liba, khüdubinü doctor tsiba, khüdubinü anyüh müyanung kuthsi thangchinü liba, ati tsunung liba, ati khehla reng yonung liba, hi apüm tsü Tsingrangba-nü yoba tsü, hi ih khunü rore nü. Ko hütsüeko nühnü künyangsehnü tu nguchirünü atsalangnü nguching, ihnüsü khübila hütsüta münyichehba ihnü chonü lile, ihsa nyitsarü adrongnü ta yonü lile. Thüre nunglüm, thüre la, khüdu Tsingrangba khyang jükonü, anyingcho taku tsüla, ihsa yoeba lore. Ihnü mii ta yocho, khang hütsü tsü mah, Tsingrangba-nü yoba tsü. Thüre la, khüdu Tsingrangba khyang jüko, hütsü tsü thüre nunglüm la jüko. Tanye khiba taku, ihsa khehla, 90 zero, tsila, hütsü Tsingrangba thüre jüba, 90 khiba liro, hütsü tsü Tsingrangba yoe nü. Ihsanü misuse thsanung hütsütare mütsata. Thüre nunglüm tsüsü Tsingrangba rü khehla hütsüta jüba anyingcho tsüsü Tsingrangba-nü ihsa khyang pholonü, ihsa khyang zikehsohnungba, akang atsa linungba, tsuzarü khichehsohnungba, ihsa jingtsü kutsap akang atsa linungba, sünüm tsuyongnung atsa rungnüm la linungba nengdang Tsingrangba-nü kuthsi abi yo müwajücho lile. Ko hütsünü ihsa kuthsi akang nengdang atsithsaba, anyichehba, atsauba nengdang Tsingrangba-nü hila yore. Adisü akhudiba rothap mükyüpa taku arüh thüre müjala tsü ihsanü khode ta thingro, ihsanü khode ta thing. Tunüo lüpcho tsü nü chahnü jijü lile, ko ihrünü nüpu yo tu thali jüre. Chünye ihsanü khütoi amübü jücho, Tsingrangba-nü ihsa khyang jücho, ko ihsanü künyangnü, longphinü, thali abi khyang amübü akünyang mübü ihsa jürüba. Tsingrangba yo, Tsingrangba, nühnü jücho tsü, ihnü thali hi, nühnü müwajüba lanü, ihnü jüre nü, konü, Tsingrangba khyang jüre. Adisü thali Tsingrangba-nü nyümong khüdu, nü tsata lide, nü khütang khenyede, nü mükyanü lide, Tsingrangba-nü, hütsüba, nühnü chünye jüba tenü, ala adisü müwajünungba Jisu Khrista-nü mii nü, Luk thüro arüh sangreba kehla tsü khütang tsitsanü yonü lile. Hütsüeko hiba Tsingrangba-nü yoba tsü, Tsingrangba-nü hila rothap mükyüpa taku, akhudiba rothap mükyüpa taku arüh thüre müjala yoba tsü, abinü jücho, jijü apüm, abinü müwajücho, hütsü thali abi khyang jüko, ihsa nengdang la tu mühle. Ihsa nengdang la tu mühle. Khode ta yonü ihsa nyükarü, ihsa lungrirü. Tanye Tsingrangba yunü yoba tsü, Tsingrangba rü khehla, akang liba khehla, tu liro, ihsa yo lile. Tsingrangba-nü tu külüpcheh liro, hi ihsa yo lile. Ihsanü hi nengdang kingtanung mütsata, rotanung mütsata, namo nü tsatanung mütsata, position nengdang kingtanung mütsata, Tsingrangba-nü ihsa nengdang apüm ronü, hütsüba tsü rungnümnü lile. Nyitsarünü iyoe, iyoe konü kingtanung hütsüla alang tu mühle ko Tsingrangba yu tsünü nyichehsoh nyüre. Hütsünü, akhudiba Timothy, thüro arüh thüre thünye la tingala, Tsingrangba-nü ihsa khyang, thangchinü, polonü, Khüdubinü prosperity, Tsingrangba-nü ihsa khyang jüba tsü tuo khangla, ihsa khyang künyang lisohnungba nengdang. Ihsa ritanü, mükünyangtanü, tsu mütsanü, mahkhang la amütsa nguchinung nengdang, parü müpsehsohnungba, atsü jüchoba mah ko, tanyi Tsingrangba-nü ihsa te yoba tsü, ihsa khyang müwajüba kuthsi, lüpcho tsü, tho lümlong, degree atsa jüba tsü, officer kangsohba tsü, luthsa bitsarü atsa thsaba tsü, yongpi atsa khangchehba tsü, nünü tsamarü atsa khepalongchehba tsü, tsuzarü atsa nüchehba tsü, atsü tu thsanung khang, ihsa künyangnü, alimih la lide, khütoi nyali ihsa linung, atsütade künyang longphitanü, linü, Tsingrangba jingte ihsanü, anengse jünung nengdang, Tsingrangba-nü ihsa khyang müwajüchoitare. Hütsünü, nengsekhi tsi khüdu, arüh münga la nührünü kulang wüba kihdi. Hila nengsekhi Psalms 105, Psalms chapter, Psalms number 5, Psalms number 100, Psalms number 100, verse 5 la itanü yonü lile. Abüdongba tsü atsa. Our God is good God. Abi amüi achangka mühle. Ko abi longlangchehba shangnü shang apüm la lile, shang apüm la lile. Noah bekhyah la sü abi licho. Abraham bekhyah la sü, tusü Tsingrangba-nü nguchinung, tusü mükohnüba mühle. Jisu bekhyah la sü thsayahiya nguchiba. Chünye sü ihsa hila pümrü michah sü atsaba thsayahiyaba. Atusü ihsa mükoh la zehrü tsuzarü shümtsurü akang la sü thsayahiyaba. Tsingrangba. Atsüko ihsa Tsingrangba hi anyemüyang Tsingrang, anyemüyang Tsingrangba tsü atsü lile. Chünye, Tsingrangba kheh la tu zehro, Tsingrangba kheh la tu liro, atsü ihsa yo. Ledenü, tsuzarü atsanü, turü te, sünü yocho nyiro tsuzarü atsanü, arühnü, tsiking khere pü yochoro. Atsünü Tsingrangba-nü yoro mah do. Hey, tsuzarüti, nü Tsingrangba chahnü roba tsiking. Khangla tsuzarü saro. Arüh tsü Tsingrangba chahnü roba tase aze. They are the mighty in the world. Psalms 112, verse 2 la yoba tsü. Tsingrangba chahnü roba tsiking atsa. Ihsa müyurüti, yutsirüti hila pümkhangle. Anengse jüba hinü. Tsingrangba ko nyitsarü khatala, atsau achingkehta, amüita, adesü rangnü liba, apüm müsa jüba, hiba anengse jüba, thapche, hikonü, Tsingrangba ko nyitsarü khatala, atsau nyichehtanü, akohba, amüwanung wünung, konü, hiba Tsingrangba yu arangcheh khüdu changdare, ihsa apüm nü amünung kihchire.